Chwng tongo, ta wanadi. Chwng tubana. Ang salai khabla, bwrwi sapai khabla, hatama phano sapai khabla. Bagan bo nai phaikha, kok bo salai phaikha. Tamo khai mansa sa khainai. O birijwk je bo kabui nuksok tongmani, bo wngya wngya phano boni boyos 70 theke 80 wngmao, 60 to lainai lainai no. Haini bagwi boni bo pension rok de tongjakha, pension rok de mawi tongkha, maya de wngkha. Omo chwng Tiprasa rok leader wngwi tongnai, politics sapharo kereng tongnai rok, omo hai rokno chermani kom, cherwi naimani kom, swngmani kom. Karon sudu election phai phuru, nini vote mawani phuru, aphuru simi se borokno auto reserve ba gari reserve ba Maruti van reserve nawi borokno gari rohorwi, na kiba scooty bike rohorwi borokno nahorwi borokno vote rw. Phiya borokni vote le nawi tongo. Je buri bura, je batta mawani tongmani, pension mawani tongmani borokni 60 years kaham khe. Phiya omo hai mawani somoi, mawani jora hinkhe borok kunu naiya si kaham khaini bagwi. O je bura buri, omo hai khe yathek maya, mokol nukya, khunju khnaya, nokni ongkhar maya, omo hai rok borok rokno kaham khaini lama o thangya si. Nini lama, current, twi siming bai development wngya chini Tiprasa rok. Kwbangma development khaijaknai tongo hai si. Nini khunju nathong tongo, mokol nukya tongo, yak maya tongo, yathek maya tongo. Nini bura buri wngla hwnkhe borok pension mawani upojukto tongo. Omo hai rokno bo naikolwi development ma khainai si. Sudu chakri rok ma hai hwnkhe omo bai simi development wngya. Kwbangma development tongo hai si. Phiya chini Tiprasa neta peta, chini Tiprasa parani jara politics hapharo himwi tongnai, ponchayat rogo thangwi tongnai, block level o tongnai, tei kwbangma bibinno montri MLA rok bai kwdalwi tongnai, borok omo hai rokno naiya. Just borok, borokni sak bai thang nailaio, tei politics ni batwi twma ba election sobai phuru hwnkhe muito mao omo hai borok rokno. Omo hai kheno chole hai si. Khulumkha joto Tiprasa rokno. So hinkhe nirok nukha na. Chwng tongo, ta wanadi. Chwng tubana. Ang salai khabla, bwrwi sapai khabla, hatama phano sapai khabla. Bagan bo nai phaikha, kok bo salai phaikha. Tamo khai mansa sa khainai. Chini Tiprasa boni rubber bagan tang phaijakmani. Omo aro jaga thangwi regional party Tipra Motha Bubagra bai twiduljak Tipra Motha party ni sengkarak ba leader ba MLA, minister, tei nini CEM rok thangwi, youth rok thangwi, TWF ni bwrwi rok, leaders rok thangwi aro malaimani. Je o problem wngjaknai ba je o buphang tang phaijakmani, rubber buphang tang phaijakmani, o nukhung, o family bai thangwi malaimani. Omo onek kosto khe nukla hai se. Karon o rubber buphang no chaya nungya karwi de borok palaiwi ba bolong hogwi torwi logwi tongmani. Phiya omo hai khe tongrwmani manwi, omo hai khe tongrwmani buphang waphang no si nini mungsa samung nangya khe tang phai rojak hinkhe bwswk se kosto wngkha na o malik ba o nokphang je tang phaijaknai malik ta. Hinkhe aro jaga o je CEM, TTAADC ni CEM thangwi sogwi phuru je boni buma de wngkha, boni nai de wngkha, twma de wngkha, boni je CEM ni yak romwi kapmani rok nirok nukha na. Tei kwbangma leaders, YTF ni leaders rokni yak romwi bo kapmani rok nukha na. Tei TWF bwrwi je boni yak rok romwi kapmani nukha na. Onek khasa swngchar se, onek dukho. Chini Tiprasa rok aswk dukho, aswk omo hai jaga, omo hai situation o sogo. Nai naidi chini Tiprasa rok. Buini family, buini jaga, buini sago omo hai sogo, omo hai wngjago hin ta wansogwi nini thani bo phaimao, jotoni thani phaimao. Omo buini bosong, buini borok. Chwng Tiprasa rokno hinkhe kebono saga tola khaiya, joto soman, mane sak nangjakya wngjago chini Tiprasa rokno. Haini bagwi onek borokno nugwi nai dukho kosto nangkha hai se. Tei o bwrwichwkno nugwi ang uanalaha, khasalaha, dukho nanglaha boni bagwi. Aswk khe bo kabwi tongsokha. Khe bo situation o borok wng tongkha na, omo chwng obviously ma businai, chwng Tiprasa rokno ma uansoknai. Tei omo hai somosya, omo hai situation, omo hai chaya somoi, omo hai problem o bomo party, seba party, twma party, kwchak, kuphur, kormo, kosom, bomo party thangwi chini Tiprasa rokno nai. Nirok Tiprasa, chwng Tiprasa, joto public rokno kisa comment khai sadi hai se. Karon chini Tiprasa chaya chukya, ma chaya ma nungya wng tongphuru. Kaisa party no jephuru phano thang, omo wngkha Bubagra bai twiduljak, Bubagra bai naikoljak Tipra Motha party. Onek party ni borok, leader rok chaya wngmao, kaham wngmao. Phiya o party ni bumung bai no onek jon borok thangwi nai chaya nukhung, ma chaya ma nungya. Omo hai situation, omo hai problem kotor sokphai phuru, bemar hamya sokphai phuru, tei nini rape, tei nini kwbangma samung chaya somoi o help khainai hwnkha khe Tipra Motha party. Tei buini party kwbangma phaibo thango, 10 bosor chalok lango, 15 bosor chalok lango, 20 bosor chalok lango, 25 bosor chalok lango, omo hai party rok chini Tiprasa ni upor o thangwi nai, chini chaya somoi, hamya somoi o thangwi nai help khaimani nukya. Tabuk bortoman no, tabuk ruling government o tong tongnai rokno bo same nukya hai se. Omo hai situation, omo hai problem chini Tiprasa rok problem face khai phuru. Haini bagwi chwng Tiprasa rok ma buchinai, chwng Tiprasa rok thansa mangnai, buthu thusa mangnai, chwng Tiprasa rok ma sisanai, ma khasinai. Ani le omo se koimung tongnai joto chini Tiprasa public lukurokni thani. Tei o bwrwichwk je bo kabui nuksok tongmani, bo wngya wngya phano boni boyos 70 theke 80 wngmao, 60 to lainai lainai no. Haini bagwi boni bo pension rok de tongjakha, pension rok de mawi tongkha, maya de wngkha. Omo chwng Tiprasa rok leader wngwi tongnai, politics hapharo kwrwng tongnai rok, omo hai rokno chermani kom, cherwi naimani kom, swngmani kom. Karon sudu election phai phuru, nini vote mawani phuru, aphuru simi se borokno auto reserve ba gari reserve ba Maruti van reserve nawi borokno gari rohorwi, na kiba scooty bike rohorwi borokno nahorwi borokno vote rwo. Phiya borokni vote le nawi tongo. Je buri bura, je batta mawani tongmani, pension mawani tongmani borokni 60 years ka hinkhe. Phiya omo hai mawani somoi, mawani jora hinkhe borok kunu naiya hai se kaham khaini bagwi. O je bura buri, omo hai khe yathek maya, mokol nukya, khunju khnaya, nokni ongkhar maya, omo hai rok borok rokno kaham khaini lama o thangya hai se. Nini lama, current, twi siming bai development wngya chini Tiprasa rok. Kwbangma development khaijaknai tongo hai se. Nini khunju nathong tongo, mokol nukya tongo, yak maya tongo, yathek maya tongo. Nini bura buri wngla hinkhe borok pension mawani upojukto wngo. Omo hai rokno bo naikolwi development ma khainai hai se. Sudu chakri rwma hai hinkhe omo bai simi development wngya. Kwbangma development tongo hai se. Phiya chini Tiprasa neta peta, chini Tiprasa parani jara politics hapharo himwi tongnai, ponchayat rogo thangwi tongnai, block level o tongnai, tei kwbangma bibinno montri, MLA rok bai gwdalwi tongnai, borok omo hai rokno naiya. Just borok, borokni sak baithang nailaio, tei politics ni ba tei twma ba election sobai phuru hwnkhe muito mao omo hai borok rokno. Omo hai kheno cholio hai se. So, haini bagwi ang koinai joto parani leader tongnai, MLA ni loge himwi tongnai, minister ni loge himwi tongnai, tei parani youths rok tongnai rok, nirok omo haino uddog nahordi ba step nahordi, omo haino teibo kuchuk karwi chini Tiprasani je chaya chukyano saka tilangani naidi. Omo bo kaisa development hai se.